Esaki ta siman naturalmente, manera bo bisa siman, djabièrnè 21 di òktober, riba e agenda di Rijksministerraad tin aanwijzing pa Aruba. Manera kon a indiká desde prinsipio kaba, nos input tabata pa purba evitá aanwijzing. Pues nos a hasi, nos a kana diferente trayekto, uno di nan ta zienswijze, zienswijze ta bo defensa, no? Kon nos a defendé nos mes kontra esaki. Nos defensa ta hopi hurídiko, pues hurídikamente un aanwijzing awor aki, na mi humilde opinion, no ta posibel, pero tambe e tin kontenido tékniko di parti finansiero. Nos a sigui traha riba baha nos deficit aun mas. Awor aki nan deficit, manera ku nos a entregá e kambio di presupuesto na parlamento, ku ta na parlamento awor, el a baha kaba di 227 mion pa 148 mion. E ta kanando su kaminda, bai Raad van Advies. Mientras tanto, nos a logra baha aun mas. Awor aki nan ta rond di 102, 103 mion. Esei ainda no tin papel si pa bai parlamento, esei lo bai den nota di kambio. Pues nos ta trahando riba esei tambe, baha deficit aun mas, pa asina no tin ningun motibu pa nos haya aanwijzing. Pero dus, e ta riba agenda, esaki ta e siman di dje, pero manera nos a bisa, nos a i nos ta luchando dia den dia afó pa evitá ku nos haya un aanwijzing. I esei nos lo tin ku warda djabièrnè i mira kiko ta loke ta pasa.